Clapping. Ang kha kaham yapharo. Tangwi hwnkhe chwng belai kwbang kaham. Agini jorao chwng English medium porina hwnkhe Montfort ma thango, Saint Henry ma thango. Even chini parents rok, they want to send us in go to school. Even though sometimes failing thango. Because of chini parents rok amswk hakchal thangwi jora rwi maya, jotono jani jani government job khaio, jani jani own business tongo. So, omono ang sanai, o opportunity chwng mankha, chwng kunu dino omono ta khibi di. Chwng kwbangma parents rok mansugo. Chwng bank o rang dana nangnai, bank o rang dana nangnai, ang koyekjon parents ma sakha. Nini bank boro sai ma, Gramin Bank ya, nini bank nini bwsa se. Nini bwsano nwng quality education kaham rima hwnkhe, if you have PhD degree, if you have such and such a good degree, it doesn't mean that you have to go for the government job. No. Whatever you want in your life, you just go on with positive mind, with positive thought. You will achieve your goal. I have studied from engineering background, it doesn't mean that I have go for the engineering job. No. Engineering can be in political field, can be in business field, can be in such and such, so many platform there is. Like, if you are interested in science, you just focus on that. If you are interested on arts, you just focus on that. If you interested in music, focus on that. If you interested in sports, focus on that. There are so many platforms you can make your career. So, chwng always chwng positive think khlai nangnai, chwng positive mind bai chwng bwskango thang nangnai, obo simi kaisa chini mentally set up tongna nangnai. Omo bo chwng sometimes nini bwsano English mankha, Hindi mankha, Bangla mankha, it doesn't mean that he or she is educated. No. Nwng human being, nwng bai khe human nature no nwng public bai connect na nangnai. Socially, nwng bai khe connect na nangnai. Obo se main matter khlai. Chini jeta manner, chini manner no chwng nokni hwnkhe chwng ma swrwngo. Ani ma baba ano tamo swrwngo. Obo se chini manner. Baksa baksa cherai tongo. "Hey boy, what's your name?" Sakhe, "My name is Omok Debbarma." Okay, fine. Tei kaisa cherai tongo, "Hey boy, what's your name?" Phuktwi se khibna bagwi bo bukhuk sogwi tongkha, bo begel bru khlai. Omo manner, omo buma boni se swrwngo. Baba, omo ta khaidi, omo chaya. Na hwnwi, bas khe, bo amtwi no cherai kubla kok khnai, o cherai ta bengkha mani thang. O manner no chwng kunu subject o chwng maya, school o chwng maya. It comes from your own. Chwng always chwng negative no chwng ignore khainai. Life o chwng experience wngnai no, ups and down phainai no. But chwng always positive mind no chwng bwskango ma tongnai. Chwng positive uansuk hwnkhe, chini positive thought hwnkhe, chini output o chwng positive manai. Nwng always narrow mind, always nwng narrow, negative thoughts uansuk khe chwng bahai khe positive output manai ba. Omo always chwng ma sanai. So ang sana muchung hai se, chini cherai rok, oro bisa chwng omo future o, chwng doctor manai, professor manai, scientist manai, lawyer manai, politician manai, businessman manai, o jaga Eklavya bisingo manai in future o. Chwng area local develop khai, chini state develop khai, state develop khai, nation develop khai. Chwng always develop bagwi, chwng education is the best weapon to change the system, to run the system. If you want to fight for any corrupted system, we know the system, we know about the system. We should know about the system. So then only you can fight. Otherwise, you'll be stuck in somewhere. Aboni bagwi Dalan no naithok khaiwi chengwi rima bai simi ya. Chwng school no bo kaham khaiwi naikolwi oro porinairokno mwchang riwi swngchar bai khaiwi ma rinai. Johor Navodaya School ni education ni system naikhe tei kisa juda kaham, Eklavya ni khe hwntaiya, porikha rogo kaham mark maya, amtwrwi kwbangma kok achaio. Ang kha khlaio chini Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendra no Eklavya School amtwi wngla khinai. Chini Ramchandra Ghat ni Johor Navodaya School belai kaham khe cholio, ang duibar tinbar aro visit khlaikha. Khub kaham khe cholio mung. Aroni kwbangma student rok, doctor, engineer, professor rok, borok bai bo waisa waisa malaio, kok salaio. Chini Ramchandra Ghat no aroni student engineer rok tongo, kwbangma master rok tongo. Tini oro je program khlaijakha, o program o ani muchungmani jaga je rinai ebong o amchaini jara okra rok, gana gini ni jara okra rok, borokno tini bwskango nukna muchungmani ang. Bishes kore jaga rinai rokno tini moncho saka o kona o phano borokno ang aswk riwi borom rinani muchungmani. Kintu bwtwi khe khaikha bo tang saimaya program borok tongkha khai teibo mwchang khamu teibo naithok khamu hinwi ang kha khlaio. Jai hok, oro o school no jodi naithok khai twi dulnani hwnkhe khai local ni sahajyo nangnai, support nangnai. Local ni support chara o school choli mangla. Karon oro problem face khaio chwng kwbangma jagao. Kai local borok ni sohojogita tongkha khai abo kaham wngno. Ang kha khlaio bwskangni salo local rokno twi no oro kaisa jodi school ni bibhinno somosya no twi songkha tong phano bono ekta committee khlaikha khai abo kaham wngnai hinwi ang kha khlaio. Tei kaisa kok wngkha, itimoddhe no oro kok tisaka je o school o oro hostel duita tongnai, girls and boys. Oro songnai warden rok je recruit wngmani, bishes kore o Ramchandra Ghat eba o je jaga rinai rok, borokni nukhungni borok rok maya hinwi kisa kok buju pai tongo. Ang obono twiwi Tribal Welfare Minister no bo saka, jahate oro jehetu bo elaka o chini Tiprasani amchaio wngkha, oroni local jara jaga rinai rok, borok no o songnani sutini ba mwrwkthini rogo gate rogo rikha khai kaham wngna hinwi saka. Abo bwswk jora twi wngkha abo ang saimaya. Tobe ang request khainai je abo oroni local no oro rina nangkho. Tei kaisa kok wngkha, kwbangma jagao Eklavya Model Residential Model je school, bongni dress joto ek da wngna saimaya. Tobe tini oro je satro satri rok dress wi phaikha, o dress kisa ani mokolo mwchangjakya wngo. Omo jodi white bai blue color ni wngkha hwnkhe khai mo naithoknai. Karon ekta gerua hai color. Fees khaima rinai, oro jahate guardian rok kaham khe phaiwi bwsa bwtwino naiphai manani bagwi chwng omo ma nainai. School kortripokhono ang onurodh khainai, je borok kaisa ani thani phano othoba DM ni thani phano borok kaisa o lamano pitch khlai rinani bagwi, black top khai rinani bagwi ekta chithi borok rikha khe kaham wngmano, ani bwkhak tei bang chaitoknai. Jehetu bwswk naithok school wngkha, o lama remodeling khaikha kai omo mwchangya. Akrabari je Uchomoni bazar je school hai panchayat office hoite yang lama itimodhye PWD ni thani yapharjakha, sombhoboto abo sanction wngwi tender wngkhana, abo pitch wngkhana. Hoito main road ni hoite o school jora no twi o school jora phaimani o lama hoito wngyana. Obono chwng ma nainai, naithok ma khlainai. Tini je Bharatni Pradhan Mantri ni yaktwi khai je chwng oro o school no chengsana thangwi tongo chati sogwi. Ang oboni bisingtwi no tei kaisa koimung narwknai je chini oro kaisa college ani Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendro o soita higher secondary school tongo. Soita higher secondary school ni bagwi ang Bidhan Sabha bo kok tisakha. Ekta college, ekta degree college si oro nango. Khe aboni bagwi no ani request tongnai je oro kaisa Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendro kaisa degree college wngkho, omo naio. Twrwk twrwk khai chini borom gwnang Chief Minister ni twi durma bai ebong ang khorang kisama bai chini Ramchandraghat o Ratanpur, Baijanbari, Boro Moidan tinta school building tender complete wngkha, work order wngkha. O talsani bisingo chengnai abo. O jotono building thangani agam dino chini Ampura, omtwi hai khe Gorainpura, Laltila, o school o bo wngkhanai kwbangma lama wngwi tongo. Omtwi hai kheno chwng naio Tiprasa amchaio twrwk twrwk khai hamarini samung tangjak thung, agam dino teibo kwbang khai tangjak thung, omo chwng naio. Tinini o pandao ontoto Tribal Welfare Minister bo phaikhe mwchang khamu. Tini oro DM saheb bo phaiya. Ekta boro ekta tini oro chwng udbodhon khai tongo. Kintu oro ke kaisa phano phailiya. Mo kisa moi songwi som nangya hai wngwi thangkha. Borok jodi phaiwi teibo hodom dodom khlaiwi omo tini chengsajak kha kai teibo naithok kamo, teibo mwchang kamo hwnwi ang kha khlaio. Ang kai bisi kok lok wngliya. Omtwi nukhungni bwsa bwtwirok omtwi school o poriwi kaham rwngmari manthun. Buya hai kheno borok bo o swngcharo mwchang tongthun. Buma bupha bolai thakla bui sathun. Ani bwsa bo ang bigra phano sorkari Eklavya school o poriwi ani bwsa bo English sai mankha, ani bwsa bo doctor wngkha, ani bwsa bo engineer wngwi mankha hwnwi sai manthun. Aboni bagwino o bigra rokni bagwi special quota tongkhai kaham wngnai. Mwswk sawino ahaino hai tei waisa chini Bharatni Pradhan Mantri borom gwnang Narendra Modi ji tei Tripura ni Chief Minister borom gwnang Manik Saha no kha kaham tei borom yapharwi ani kok no swkang nung jotono no hambai khulumkha.